Tagi d yiwet n nnuba s teqbaylit i wid yellan d arraw n Ṛebbi s laman deg Lmasiḥ. Laslama-nwen. Ulac lxelq ilulen deg ddunit mebla baba-s, lameɛna aṭas i ttuɣalen d igujilen uqbel ara uɣalen d irgazen d tilawin. Aqcic ur nesɛi ara baba-s, aṭas i t-ixuṣṣen. Ur yesɛi ara win ara iḍebbren fell-as, ur yesɛi ara win ara t-iṛebbin. Akteṛ leḥwayeǧ akk, win ur nesɛi ara imawlan-is, txuṣṣ-as lmaḥiba-nsen. Imi ala d nutni i t-ifehmen s ṭṭbiɛa-ines, ala d nutni i t-iḥemmlen, ulamma ixuṣṣ, yuɣal d amjaḥ. Armi temmut yemma ay fehmeɣ acḥal i ixuṣṣ lmaḥiba d lḥanna-s fell-i. Mazal illa baba, ɣur-s qrib 80 n sna deg leɛmer-is. Kimi temmut yemma, i qerbeɣ ɣer baba, ulamma segmi d-luleɣ, lmaḥiba d lḥanna i yesɛa fell-i ur beddlen, ur xuṣṣen. Aytmaten d yessetma, nekkni yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nenǧem ad nqerreb ɣer Ṛebbi, ad t-nsemmi d baba-tneɣ. Inub i lmeḥwaǧat-nneɣ. Ur tneqqes lmaḥiba-s fell-aɣ ama deg yiḍ deg wass. Ulamma tikwal nxuṣṣ nekkni, netta ur yettbeddil ara. Ula d anẓad n uqerruy-nneɣ ttwaḥesben. Issen mi ara neɣli, mi ara yesmiḍen ulawen-nneɣ fell-as. Ula d ixemmimen-nneɣ yessen-iten. Ulamma tikwal nesḥazen-it, mazal iḥemmel-aɣ. Tikwal baba-tneɣ deg igenwen yettɛettib-aɣ i wakken ara neḥfeḍ ṭṭaɛa. Lameɛna ula deg wayagi yettṛebbi-aɣ s lmaḥiba. Walit aytmaten d yessetma lmaḥiba i aɣ-d-ifka Ṛebbi, imi nettusemma d arraw-is. Ad dekreɣ ɣef Ssid Ṛebbi, lḥemdullah, amin. D netta i iḥunnen fell-i, lḥemdullah, amin. Mi lliɣ beɛdeɣ fell-as, ur ssineɣ lmaḥiba-s, dɣa yettqellib-iyi kul ass, lḥemdullah, amin. Aql-aɣ newweḍ ɣer nnuba taneggarut s taqbaylit deg useggas-agi. Imi ccher-agi nehḍer ɣef lmeɛna n yisem-agi n baba, i wakken ara nefhem leɛǧeb-nni mi nenǧem ad nqerreb ɣer Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ, ad t-nsemmi d baba-tneɣ, bɣiɣ iḍ-agi ad awen-hedṛeɣ ɣef win ilan d baba dagi ɣef lqaɛa. Netta iḥemmel tmurt n Leqbayel, am akken i t-ḥemmleɣ nekk, awfan yezmer ad awen-ihder netta s iman-is. Mi yesɛa 25 sna deg leɛmer-is, Ṛebbi isiwel-it ad iqeddec fell-as. Ulamma mačči d ṭṭbib, baba yeḥfeḍ ddwa, aṭas imuḍan i idawa deg tudrin n Leqbayel. Yemma ilulen deg tmurt, tetturebba deg tmurt, d taqbaylit guḥ, nettat d tafermlit. Mi tt-yuɣ baba, ruḥen ad zedɣen deg Bugaɛa lǧiha n Sṭif. Dinna, xelḍen Leqbayel d Waɛraben, zedɣen dinna gar-asen. Nniɣ-awen ayagi belli baba, ulamma mačči d ṭṭbib, issen ddwa, tikwal ad iffeɣ ɣer 4 n ṣṣbeḥ, ad iruḥ ɣer tudrin n Leqbayel, ad idawi imuḍan, ad ikkes tuɣmas i wid iɛetben, ad iṣebber wid ilan di lḥazen, ad ten-issefhem f lmaḥiba n Ṛebbi fell-asen i d-iḍehren deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi d-yusa ɣer ddunit. Cfiɣ akken tikwal baba ad yens deg tudrin n Leqbayel 15 n yum neɣ akteṛ, i wakken kul ass ad iruḥ seg umkan ɣer umkan s lexbar n lɛali n lɛafu n Ṛebbi. Ad ilin kra deg-wen i t-issnen, semman-as Ɛebdelmasiḥ. Acu ɣef baba ur itbeɛ ara lesnaɛa i yeḥfeḍ mi yella d ilemẓi, lxaṭer yella zik d leɛzaybi? Acu ɣef i yeǧǧa amkan lɛali dat uxxam-is ad iruḥ ɣer tmurt ibeɛden, ɣer medden ur issin ara? Amezwaru, ala xaṭer mi iḥemmel Ṛebbi s wul-is akk, ibɣa ad ixdem lebɣi-ines. D lebɣi n Ṛebbi ad t-iceggeɛ ɣer yiwet tmurt ur issin ara. At tmurt-nni ur ten-issin ara diɣen. Lameɛna, yuɣ awal n Ssid-is, iruḥ. Ad tinim acu ɣef iruḥ ɣer At Lezzayer, ala xaṭer sɛan ddin-nsen. D tidet, aytmaten d yessetma, ulac wid yettagaden Ṛebbi am inselmen. Lameɛna, am at ddunit merra, ulama bɣan ad xedmen lxir, iwakken ara ɛejben i Ṛebbi, ur ttafen ara deg iman-nsen tazmert i wayagi. Lweqt mi bɣan ad xedmen lxir, ccer iqqen-d ɣur-sen. Imken akka i tufam kunwi. Ad ilin diɣen kra deg-wen, mi tufam ur tesɛam ara tazmert deg-wen ad txedmem lxir, tqeblem tazmert n Lmasiḥ, tuɣalem d imasiḥiyen. Ttwaɛfan-awen ddnubat-nwen s laman deg Lmasiḥ immuten ad ken-ifdu seg ufus n Cciṭan. Baba yufa-t tazmert-agi, akken i t-ufan aṭas medden deg tmura n ddunit irkul. Dɣa iqbel lamer Ṛebbi ad iṛuḥ ad iṣeḥfeḍ imdanen nniḍen abrid-agi n leslak, d lmaḥiba n Lmasiḥ i t-isḥersen. Cfiɣ asmi sɛiɣ 8 neɣ 9 snin deg leɛmer-iw, deg lweqt mi texreb ddunit, ibɣa ad d-ikker umenɣi gar leǧnas, lweqt-nni imawlan-iw uqmen anezgum fell-i, qeḍɛen ad iyi-ceggɛen ɣer tmurt ibeɛden ad ɣreɣ. Lameɛna ulawen-nsen cergen. Acḥal i yewɛer i baba ad iyi-iceggeɛ mebɛid fell-as mi lliɣ d yelli-s, yerna meẓẓiyeɣ. Ad iqqim netta deg tmurt n Lezzayer. Acu ɣef i d-ixdem akkenni? Acu ɣef ur ddan ara yid-i imawlan-iw? Ma d baba, ul-is icreg, iḥemmel Ṛebbi, iḥemmel Lmasiḥ, iḥemmel Leqbayel, iḥemmel diɣen yelli-s. Issefk-as ad ixtir anwa deg-sen i iḥemmel d amezwaru. Ɛni mačči akkenni i d-icerreg wul Ṛebbi zik? Iḥemmel Lmasiḥ, ilan d lmital-is, yettilin ɣur-s deg lǧennet. Iḥemmel at ddunit diɣen, ulamma ur iḥemmel ara ddnub-nsen. Ul n Baba-tneɣ deg igenwen icerreg ɣef ddemma n lextyar ara yextir gar lmaḥiba i yesɛa i lmital-is Lmasiḥ, ad t-ijmeɛ ɣur-s, d lmaḥiba i yesɛa i wat ddunit ibeɛden fell-as, ad iceggeɛ Lmasiḥ ad ten-iqelleb. Ussan-agi, nekkni yellan d lmumnin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, neccekker Ṛebbi mi aɣ-d-iḥemmel almi d-iceggeɛ Lmasiḥ ɣur-neɣ. Netta ittusemman d awal Ṛebbi yuɣal d lǧetta, izdeɣ gar wat ddunit, iwakken kul win i t-iqeblen d ameslak-nsen, ittak-asen tazmert ad d-uɣalen d arraw Ṛebbi. Ṛebbi, win ur neɛtiq ara mmi-s, lameɛna i t-isellmen fell-aɣ akk, amek ur aɣ-d-ittak ara diɣen yis leḥwayeǧ akk ma neqbel-it d Ssid-nneɣ? Sidna Ɛisa iǧǧa lkursi n baba-s, iwakken ad aɣ-imel lmaḥiba-s. Netta ilul d llufan am nekkni, ulamma illa d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Anɛam, tidet, ḥeqqeɣ f ayagi, ittwakteb akka-yi. S lmaḥiba-s sɛiɣ lbina, s lmut-is lḥanna. Di 6 yyam ad nekcem aseggas ajdid. Ataya ihi lweɛd i yewɛed fell-awen Baba-twen ilan deg igenwen, ay atmaten d yessetma. Netta ur neɛtiq ara mmi-s, lameɛna i t-isellmen fell-aɣ akk, ɛni ur aɣ-d-ittak ara diɣen yis ayen ara neḥwaǧ ad neddu deg ubrid-is deg useggas-agi ajdid zdat-neɣ? Ad neḥwaǧ tudert-is tajdiṭ. Ad aɣ-yesserreḥ kul taswiɛt si tazmert n ddnub iḥekmen deg-neɣ. Ad aɣ-d-yefk lɛafya tajdiṭ, ur nettwafa ara deg ddunit, lɛafya i yifen kul lfehma. Ibɣa ad aɣ-d-yefk tazmert tajdiṭ, ad neddu di ṣṣfawa tajdiṭ, iwakken s lefraḥ ad neddu di lemɛacra tajdiṭ d Baba-tneɣ, imi ddnub i aɣ-iferqen yid-s tekkes s lefdi n Lmasiḥ. Ɣef wayagi nezmer ad neddu s tteḥqiq ajdid, belli mi ara d-yuɣal Lmasiḥ ɣer ddunit, ad aɣ-yawi, nekkni yellan d wid i yefda, ad nili yid-s i dayem. Attaya timerjyut tajdiṭ ur nessin ara wat ddunit, ur nesɛi ara Ṛebbi am baba-tsen s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Am akken ibabaten n ddunit ttaken-asen i warraw-nsen ayen ḥwaǧen i lxir-nsen, i aɣ-d-ittak Ṛebbi s Lmasiḥ ayen neḥwaǧ i wakken nezmer ad nini d Lmasiḥ ay d tudert-iw. Imi ttuṣelbeɣ nekk d Lmasiḥ deg lǧiha n ddnub, d Lmasiḥ i yeddren deg-i. Tudert ay ddreɣ tura di lǧetta, ddreɣ-tt di laman s Mmi-s Ṛebbi i yi-iḥemmlen, iseblen iman-is fell-i. Ulamma mačči d lɛada deg tmurt ad tɛeggdem la Noël neɣ lmulud n Sidna Ɛisa, deg lɛid, ibabaten ttaken-asen i warraw-nsen leḥlawat d iceṭṭiḍen ijdiden. Wissen ma yella arrac-nni ttxemmimen tikwal ad sen-d-fken kra n tikci i yimawlan-nsen i sen-ifkan ayen irkul sɛan deg ddunit. Aṭas ay nehder iḍ-agi ɣef wayen i aɣ-d-ifka Rebbi Baba-tneɣ s lmaḥiba. Nekkni yellan d arraw-is s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Acu ara s-nefk i Baba-tneɣ deg igenwen? Ɛni nenǧem ad s-nefk kra neɣ kra i Rebbi, imi sɣur-s i d-ikka kullec? Atmaten d yessetma, imi i aɣ-d-ifka Rebbi Lmasiḥ, d wayen irkul ay neḥwaǧ i tudert-nneɣ deg ddunit, ɛni ur ilaq ara ad s-nefk mačči kan ulawen-nneɣ, lameɛna lebɣi-nneɣ? Ad s-nini akken inna Sidna Ɛisa mi yella zdat lmut: "A Baba, mačči d lebɣi-inu, lameɛna d lebɣi-inek ara yettwaxedmen deg-i." Ama di leɛtab, ama di lefraḥ, ama deg tawant, ama di lexṣaṣ ara yi-tceggɛeḍ, ama deg rrbeḥ, ama deg texṣart, ɛawen-iyi ad k-fkeɣ lebɣi d lǧehd-iw irkul kul ass deg useggas-agi ajdid. Ɛawen-iyi ad k-ḥemmleɣ s wul-iw irkul, s lǧehd-iw irkul, iwakken wid i yi-d-izzin ad ẓren tikli-inu lɛali, ad ḥemden Baba ilan deg igenwen. Iyyaw ad ndekker lwaḥid ma tessnem timeslayin n ttedkir-nni akken ara nkemmel nnubat n useggas-agi. Ǧǧiɣ iman-iw ɣur-k, ɣur-k ay amsellek, am yiwen uqcic ameẓyan, a Sidna Ɛisa ilhan. Ul-iw d lǧetta-w tura mačči inu, kečč i yi-isellken, d kečč i yi-imelken. Ma d baba, tura imi yella d amɣar, ur ssineɣ ara acu yellan zdat-s aseggas-agi d-iteddun. Ma yehlek, d nekk kan i yesɛa ad beddeɣ ɣur-s ad t-dawiɣ. Ma yebɣa Rebbi ad nernu nnubat-agi s taqbaylit, iwakken s tdukli ad nefsi awal Rebbi, ad neḥfeḍ lesrar n ddula n win yellan d Baba-tneɣ deg igenwen. Dɛut Rebbi wa f wa, iwakken ara nissin lebɣi Rebbi, ad t-nexdem s lefraḥ. Amin. Le Sauveur du Monde d isem n tektabt i bɣiɣ ad awen-ceggɛeɣ, amsellek n ddunit. D taktabt yesɛan kra leqraya i kul ass n ccher i wid ibɣan ad ḥefḍen akteṛ ɣef umsellek-agi n leɛǧeb. Ihi, ketbet-iyi Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tessutrem tektabt-agi yesɛan kra imeslayen seg wawal Rebbi i kul ass n ccher. Isem-is Le Sauveur du Monde, amsellek n ddunit. Ketbet-iyi Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba lexbar n lxir. Ḥessiset ssebt i d-iteddun i nnuba nniḍen am tagi i wid iḥemmlen Lmasiḥ, wid ibɣan ad fehmen iberdan-is iwakken ad t-tebɛen. Lweqt-agi ssebt i d-iteddun. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Beslama, ad wen-ibarek Rebbi.